炭治郎と禰豆子のことは私が容認していた。そしてみんなにも認めてほしいと思っている。親方様の願いであっても私は承知しかねる。俺も派手に反対する。 Dude, their personalities are so distinct. 信用しない信用しない。全力で反対する。鬼を滅殺してこその鬼殺隊。手紙を。Is it from Uradaki? That's what I was こ thinking. ちらの手紙は鱗滝左近次様からいただいたものです。炭治郎が鬼の妹と共にあることを強靭な精神力で人としての理性を保っています。飢餓状態であっても人を食わす。紛れもない事実です。もしも禰豆子が人に襲いかかった場合は、鱗滝左近次富岡義勇が腹を切ってお詫びいたします。 Dang, even Giyu agreed to that? Wow. Dang! Oh my god, that is wow. that is love. That's so, like, I felt that, man.